Well then, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。So, just to let you know, it's only this week that we're going to host it on Thursday. So actually for next week, we're planning to go back to our regular schedule, just so you know. 本日は特別に木曜日に行っていますが、来週から通常の金曜日の時間に戻ります。All right. Well then, let's dive right into today's update session with our latest partnership that we have entered here at Jim Street together with the DeFi platform ApeSwap. では本日のアップデートセッションを開始したいと思います。本日の最新のニュースとして、まずはじめにジムストリートと ApeSwap の新しいパートナーシップがございます。Now, unfortunately, I have to confess, or we must admit, that right here, this paragraph is somewhat misleading due to the percentages that are being shown here. So 87% ROI, this is referring to the product as a whole, the liquidity bond, which I'm going to talk about next in more detail. But this is not what every single person may expect to receive back by using these liquidity bonds. ここで残念ながらこちらのスライドにあります、2つ目の文のところ、厳密には正しくない部分があります。製品全体としての ROI、投資利益率がありますが、これは製品全体ですので、すべての個人がこの高い ROI を獲得することができるわけではありません。So this new partnership with ApeSwap and the product, the liquidity bond product that we have here is mainly serving our community as a whole. この新しいApeSwap とのパートナーシップから生まれる流動性債券は私たちのコミュニティ全体のための製品になっています。And that's due to the fact that we expect to raise quite a significant amount of liquidity by offering these bonds also to the ApeSwap community, which is quite large. というのは、この大きな流動性が、ApeSwap のコミュニティにとっても大きな利益につながるからです。Now, let's have a quick look at what these liquidity bonds actually are that are being offered at ApeSwap. では、この ApeSwap が提供してくれる、流動性というのはどういうことでしょうか？ So basically, what this means is that when you provide liquidity on the decentralized exchange, in this case, that's PancakeSwap. As you all know, we have our liquidity pool there as well, where you can swap GYMNET against BUSD or trade GYMNET against BUSD using the liquidity pool on PancakeSwap. 簡単に言いますと、パンケーキスワップなどの取引所を用いて、流動性プールにおいて GYMNET と BUSD を、交換することができます。And the moment you provide liquidity to the decentralized exchange, normally the goal behind doing this is to benefit from the trading fees because you would earn a share of the trading fees that are being generated there. ここで通常ですと取引所に流動性を提供することで、その引き換えに取引所の利益の一部を受けることができます。However, some people may be more interested in getting more GYMNET tokens, and therefore what you can do, you can provide liquidity to our liquidity pool on PancakeSwap, where you will receive so-called LP tokens in return. So LP stands for liquidity provider tokens, which is basically like a receipt to prove that you have added liquidity to that pool. ですが、中には、より多くのGYMNETトークンを獲得したいと考えている方もいます。そのような方向けに、流動性トークンを提供することの引き換えに LP トークンというものを獲得できるようになりました。この LP トークンというのが流動性を提供した、証拠というふうにして使えます。
And for example, at a later point, if you were to withdraw your liquidity again from the pool, then you can give your LP tokens back, and you will then receive the equivalent, of BUSD and GYMNET back at the same value. そして後にプールから、流動性を引き出す際には、その際の、価格で、引き換えすることができるようになります。So same value means, for example, if you were to add, let's say, $100 in liquidity, using the trading pair GYMNET BUSD, it would mean that you put in $50 in BUSD, right? Since it's a stable coin, that's 50 BUSD. And at the same time, the equivalent amount in GYMNET tokens that have a value of $50 as well. So in total, you have added $100 liquidity to the liquidity pool on PancakeSwap. So that's how it works. 同じ価値というのは、ここで同じ価値というのは、例えば100ドルの流動性を、提供する際には、トレーディングペアを選びまして、BUSD50 ドル、BUSD はステーブルコインですので、その50ドル分、そして、GYMNETトークン、その際の50ドル分をパンケーキスワップに提供します。こちらで合計100ドルとなります。And what you can do now here with ApeSwap is you can take those LP tokens your liquidity provider received, and you can sell it to ApeSwap, and in return you will receive the liquidity bond that basically consists of the equivalent amount of GYMNET tokens to cover the same value. However, you get these GYMNET tokens at a discount, meaning you will get more GYMNET back out of this liquidity bond than the value that you gave in from your liquidity provider tokens. そしてそこで今可能となったのが LP トークンで、を ApeSwap に売ることができ、その際に LP トークンを ApeSwap に売る際に流動性債券と、同じ額、同じ価格、同じ価値分のGYMNET トークンを獲得することができますが、その際に市場価格と比べて割引価格で獲得することができるため、より多くの GYMNET トークンを獲得することができます。And basically, your return that you would get is this discount right here. So if we follow along with this example, again, let's assume you have provided $100 worth liquidity into PancakeSwap to our GYMNET BUSD pool, and now you sell those LP tokens that have the $100 value to ApeSwap. You will get GYMNET tokens back with the value of $105 in total, if it's currently sitting at 5% discount. ここであなたにとっての利点というのがこの割引価格にあります。例えば100ドルをGYMNET のパンケーキスワップに存在する GYMNET のシングルプールに提供した際には、GYMNET トークンを105ドル分、受け取ることができます。こちらは、割引価格が 5% という計算になります。And let's come over here to the web browser so that we can actually have a look at how this works. 次に Web ブラウザを用いて実際にどのような仕組みになっているのかをお見せします。Now, first of all, you must know, since this is a DeFi protocol or a DeFi, decentralized finance project, protocol, whatever we want to call it, you need to connect your wallet, such as MetaMask, so that you can use their products. まずはじめに、これは DeFi プロトコル、分散型プロトコルとなっているため、MetaMask などのウォレットを用いて、接続することが必要となります。So this is important to know for those of you, if you've registered with GymStreet from the point where an external wallet was not required anymore, and you just got your internal wallet, in order for you to be able to use other DeFi websites, such as ApeSwap, for example, you would have to set up your own wallet, which could be MetaMask, for example.
というのは、GYMNETに皆さんが参加した時点で、すでに外部のウォレットが必要なくなっていた方にとっては、また別で外部のウォレットが必要となりますので、こちら重要なポイントになります。And then, of course, you must transfer the token amount of tokens that you intend to use. So again, following our example, you would have to send 50 BUSD, the equivalent amount of GYMNET tokens to your MetaMask wallet, and a little bit of BNB so that you can cover the blockchain transaction fees. さらに、使う予定の BUSD、例えば50ドル分、そして GYMNET トークン、さらに少しだけブロックチェーンの手数料分の、How do you pay the blockchain commission, just say, sorry? BNB. BNB が少量必要になります。So that's right here, BNB. We are using BNB chain, smart chain. That's why you always need BNB for the transaction fees. こちらでは BNB のスマートチェーンを使っているために、ブロックチェーンの、取引手数料として少量の BNB が必要になります。So let me go ahead, connect my MetaMask wallet here to ApeSwap's website. You can see up here that I am now connected. ここで、今現在ちょうど ApeSwap のウェブサイトに私の、ウォレットで接続しました。And right up here where it says discover new opportunities, currently you still find GYMNET here in that list too. このように下の方で新しいチャンスを得よう Discover New Opportunities の欄から GYMNET を確認することができます。So you could click here directly, or if it's not to be found here anymore, just go to the bonds section where it says buy a bond. このように表示されている場合は直接クリック、または表示されていない際には、右上の、債券を購入 Buy a Bond をクリックして確認することができます。So step number 1, set up your MetaMask wallet, fund it and connect to the website. ステップ1、まずはじめに MetaMask を通して接続し、コネクトします。And then right here, that's ApeSwap.finance. こちらのウェブサイト、ApeSwap.finance になります。And there, when you're connected, you go to buy a bond. 接続できましたら、債券の購入、Buy a Bond をクリックします。And when you scroll down a little bit, you will find here GYMNET BUSD in that list. 下へ少しスクロールしますと、GYMNET BUSD を確認することができます。And you can see that it's always, these bonds have a limited time offer. So there's a 30-day time period where you can take on this liquidity bond offer on ApeSwap. ご覧の通り、債券においては期間限定価格が存在しますので、30日間限定の価格で購入することができます。And as you can see, this is many projects like to use ApeSwap as a, or do a partnership with ApeSwap to offer these liquidity bonds as a means to raise liquidity. ご覧の通り、多くの、パートナーが ApeSwap を使って流動性を提供したいと考えています。And what's also important to know is, as you can see here, the discount, the amount that in GYMNET that you get back as a discount for selling your LP tokens varies from day to day. So you may want to come back, on a daily basis to see if you may get a better discount maybe tomorrow. Just don't wait too long. Or if you want to use this offer, do it in various steps. So not all at once, but every other day add some more LP tokens here, to bet on getting a better discount. さらに大切なポイントですが、GYMNET の割引額というのは毎日変化します。ですので、1日で全額を、提供するのではなく、明日もう一度確認してみるなど、少額ずつ、流動性を提供することをお勧めします。Now, unfortunately, it's not possible to exactly know in advance what the discount is going to be like tomorrow. It's dynamically
calculated based on the demand, and we don't know how exactly that's done. So that's the information we got by ApeSwap. So it's constantly changing. Therefore, yeah, you just have to take, a bet when you want to add your liquidity to get these liquidity bonds. 残念ながら、詳しく、細かく、この価格を予測することはできません。常に動的に動いていて、動的に需要に応じて計算されているため、細かく分かることはできませんので、皆さんが少し推測する必要があります。All right, and once you're here, you connected your wallet, you came to the bond section, then you click the buy button right here next to GYMNET BUSD. では皆さん接続できましたら、債券のセクションへ動き、BUSD を購入というのが GYMNET の横にあります。And now you're not there yet where you can sell your LP tokens unless you already have some, but I would assume that the first step that you need to do now is to head over to PancakeSwap to add liquidity first to get your LP tokens in exchange. 今現在まだ LP トークンを売ることはできませんが、まずはじめに皆さんができることは、PancakeSwapに行って流動性を提供することで LP トークンを獲得することができます。And how to do this is simply to click on this button right here, and it will take you straight to PancakeSwap. And as you can see, the token pair is automatically pre-selected. それをどうするか、LP トークンの獲得方法は、今さっきのボタンをクリックしていただき、そうすると自動的に、ペアがすでに選択されたページに飛ぶことができます。Now you must connect your wallet here as well, of course. ここでもう一度ウォレットを接続する必要があります。And PancakeSwap will now automatically determine the amount of BUSD and GYMNET that you currently have in your wallet. So in my case, right now I have 24 BUSD in that MetaMask wallet and 34 GYMNET tokens. ここで、自動的にPancakeSwapが、皆さんが持っている GYMNET の額、BUSD の額を、計算し表示してくれます。私の場合は BUSD が24。私のメタマスクでは、GYMNET が、34と表示されています。And let's assume, for example, I wanted to create or to add liquidity using these tokens that I have. I could, for example, click on the max button here in the GYMNET field. And what's happening? The BUSD balance. And PancakeSwap will automatically determine the equivalent amount of BUSD. So that's only GYMNET worth 80 cents. So not that much really, but it will serve as an example. 例えば、今持っているトークンすべてを使って流動性提供したい場合には、上の方のボタンをクリックしていただくことで、一度に自動的に計算され、流動性提供することができます。こちら私の例では GYMNET、0.8 ドル分にしかなりませんが、このような仕組みになっています。Now, what we do not see here, unfortunately, because I had already gone through these steps previously, but we are going to share a little instruction video soon in the Telegram group that shows how to add the liquidity and buy the liquidity bond on ApeSwap. 残念ながら私はすでに行ったためにここでもう一度見せることはできませんが、テレグラムグループでもう一度投稿することになると思います。そこで皆さんにどのようにして流動性を提供することができるのか、また買うことができるのか、もう一度ご説明いたします。So if you're coming here the first time to PancakeSwap to add liquidity, you would see two buttons that say enable BUSD and enable GYMNET to allow PancakeSwap to take those tokens from your wallet and add to the liquidity pool. ここで初めてPancakeSwapに、接続し、
流動性提供する方は BUSD、そして GYMNET をそれぞれ有効にする必要があります。有効にすることでそれらを動かすことができるようになります。So since I had already gone through these steps before, you only need to do that once, and then PancakeSwap remembers your wallet address and it's not necessary to do it again. Therefore, I can now immediately go ahead and add the liquidity by clicking on the add button here. この工程は一度だけ行う必要があり、すでに私は行ったため、このようにPancakeSwapが、私のウォレットアドレスを記憶してくれているため、add、を一度クリックすることで、簡単に月に進むことができます。So I click on add, and then you need to confirm the supply, which means adding liquidity. ここで add、加えるをクリックし、次のページで確認する必要があります。And you can see right now that I'm going to add liquidity to the pool that consists of 34 GYMNET tokens, which have a value of 80 cents BUSD. So in total, the total value is going to be 160. So it's always everything together. That will be the total amount of the LP tokens. このように私が加える場合の LP トークンの合計額は 1.6 ドル。これは GYMNET トークン34の価値が BUSD において 0.8 ドルというところからすべて合計するとそのように計算されています。So do not get confused by the amount of LP tokens that you will receive. This is not necessarily the value. So the value is how many GYMNET and BUSD, the amount of tokens you put in, that's going to be reflected by these LP tokens that you get in return. ここで受け取る LP トークンの量、この場合は 5.155 と表示されているものと混同しないでください。value 価値というのは、GYMNET と BUSD の合計額になりますが、それに対応した LP トークンの額を受け取ることができます。So let's confirm supply. You need to confirm any transaction that comes up here with your wallet. And in case you are experiencing issues, you can always come here and change the gas fee to aggressive, which will make it much more reliable for your transactions to go through on the blockchain. So what exactly does that do? So sometimes people may experience issues that the transaction does not get confirmed, and to get around this, they can come here and change the gas fee to aggressive. たまにですが、取引が進まないトラブルがある際があることがあります。その際には、こちらで、ガスフィー、手数料を調整することで対応できます。アグレッシブにすることができます。All right, so let's confirm. ここで確認します。Transaction received. So the transaction went through now. You may go ahead and add the Cake LP to your wallet so that it also shows up in MetaMask. It's not necessary, but you could do so if you want to. ここで無事受理されました。LP トークンをもともと記憶させておくこともできます。So now that this is done, we have now added liquidity on PancakeSwap. We can now come back here to ApeSwap. これでPancakeSwapにおいて流動性を提供することができました。And see how it's now detecting the balance that I have. These are the LP tokens that we just created by adding liquidity with BUSD and GYMNET. ApeSwap に戻ります。ここでバランスを確認することで、今現在 GYMNET と BUSD を使用して提供した流動性を確認することができます。それにおいて受け取る、LP トークンを確認することができます。And I could now just, if I just want to sell one LP token, I could do so, or you can just click max to sell all what you have in your wallet. ここで一つの LP トークンを売ることもできますし、すべて一度に売却することもできます。And here again, the same thing. When you do this for the first time, there are two steps. The first step is going to be that you need to enable
the sale of the LP tokens. And in the second step, you can actually go ahead and buy the liquidity bond. ここでも初めての際はまず有効にする必要があり、その後で債券を購入することができます。So since I had already done this before, the enable step does not appear anymore because you will only have to do that once. I can now immediately go ahead and buy another liquidity bond. その工程は私が一度すでに行ったため、このステップはここでは表示されません。すぐに購入することが可能です。So let's click on buy. Again, we must confirm the transaction. buy 購入をクリックします。もう一度取引を確認する必要があります。Yeah, this was not a good example because the transaction fees were actually much higher than the value of the LP tokens. この場合は LP トークンの、価格よりも価値よりも手数料の方が高くなってしまったため、あまりいい例ではありませんでした。Well, not really higher, but I think we just paid something like 60 cents in transaction fees to get GYMNET tokens worth $1.66. So this is now the amount of GYMNET that you get back, including the discount for buying that liquidity bond. 獲得したトークン以上ではありませんでしたが、この例では 0.6 ドルの手数料に対して 1.66 ドル分のGYMNETトークンを獲得することにつながりました。And the amount will be vested, which means distributed or released throughout a time period of 30 days. So after 30 days, you get that entire amount of GYMNET tokens back from your liquidity bond. 現在提供した額は、30日間かけて配分リリースされますので、30日後にはすべて受け取ることになります。And let's close this and show you. So once you have bought your bond, you come here to the bonds, buy a bond section, and you see here next to the available bonds, you can access your bonds. このページを閉じて、購入後には、皆さんが持っている債券にこのように表示されることになります。And you can see that this was the third bond that I had bought. So 2 times before, I had already added liquidity to PancakeSwap and sold the LP tokens to ApeSwap by buying their liquidity bond. So you give your LP tokens to ApeSwap. In return, you get the liquidity bond. And here I can see the amounts of GYMNET tokens that I will receive at the end of this period. And you can always come here and claim whenever you like to do so, or you can just wait until the end of the period and then claim everything in one go, which I would do to save transaction fees. このように3つ債券があります。私は今回の取引の前に2度すでに LP トークンを ApeSwap に売る手続きを取引をしましたので3つ表示されています。3列目の部分が、この取引により受け取ることになるGYMNETトークンの量になります。All right, just to quickly recap, basically what we're doing here is we add liquidity to our liquidity pool on PancakeSwap, and then we give these LP tokens to ApeSwap, and in return, we receive that liquidity bond. So by buying a liquidity bond, we get discounted GYMNET tokens in return, meaning that you will not get your LP tokens back. You give them to ApeSwap. In exchange, you receive the discounted GYMNET tokens, which is basically the whole idea behind these liquidity bonds. これまでの話をまとめますと、流動性を、パンケーキスワップにおいて提供します。そこで受け取る LP トークンを ApeSwap に売ります。それにより流動性債券を受け取ることができます。ここで LP トークンを売ってしまったので持っていないですが、最終的なポイントは割り引かれたGYMNETトークンを多く受け取ることができます。All right. So yeah, I invite you, those of you who are familiar with, using wallets, connecting to DeFi platforms,
such as ApeSwap, and you don't find it too difficult, I would invite you just, to go ahead and to add some liquidity on PancakeSwap and, buy some liquidity bonds here in exchange to get GYMNET tokens at a discount. So for you, it's a great way to get some more GYMNET tokens at a discount. And on the other hand, you're supporting our project as a whole, because in the first step, you are adding liquidity to our liquidity pool on PancakeSwap, which helps stabilize the whole liquidity pool some more. ここで皆さんの中でも DeFi プラットフォームに接続し慣れている方がいましたら、ぜひPancakeSwapに流動性を提供し、その結果流動性を提供することにより、GYMNETトークンを割り引かれた額で、より多く受け取ることができます。これにより皆さんはGYMNETトークンを受け取ることができますし、我々のプロジェクト全体にとっても、利益を上げることになります。それは流動性を提供することにより、プールが、の安定化につながるという面があるからです。Okay, so now let's come back here and move on with our update presentation. So the previous weeks, it was all about the binary transfer, right? And we're now really this close. Actually, today is the last day before we officially launch the new binary plan. では話を戻しますが、これまでずっとバイナリー移行についてお話を続けてきました。やっと本日がバイナリー移行完了前の最後の日となりました。Actually, we have already launched it. However, we are still in these, final steps. We have now calculated the commissions and your team bonus, the matching bonus. And right now, you can go to you can log in to your accounts and check whether your binary commissions have been calculated correctly. So from our end, they have, but we also want to give you the chance to check back from your end. というのもすでにバイナリーは無事開始されていて、皆さんの、チームコミッション、チームのボーナス、マッチングボーナスなどコミッションが計算されて、配分されていますが、今、レビュー期間として皆さんにもこのコミッションが正しく計算されていたのか、確認することができる期間を設けています。So let's come back here. So when you now log in, you may already have discovered that things look a little bit different now, and you will find your commissions now in the new finance section. So we have changed the menu a little bit to tidy it up, right? So we have gathered different menu items into sections. So you can open the finance section where you find your wallet. NFT income is where you find your miner rewards. And here is also the commissions menu. ログインすると、現在このようにメニューを見やすく改善しました。例えば、ファイナンスのセクションからウォレットを確認することができ、このように、また NFT からマイナーを確認することができるように、セクションごとに分けられて、より見やすくしました。So unfortunately, in this example account, there's not much that I can show you. As you can see, everything is empty because I do not have any team structure, and it doesn't create any turnover. In your case, you will see all the transactions of purchases that have happened within your team during the holding tank phase and the commissions that you earned from those. このように私が例として使っているアカウントでは残念ながらチーム構成がないために売り上げがありませんので、これ以上見せることができませんが、皆さんの場合はホールディングタンク期間中の売り上げなどを確認することができます。And you can also, dive into each commission type, individually to see what was coming from the binary cycles. This equals your team bonus. And then the matching bonus, that's what you earn based on your partner's team bonuses that they generated. また皆さんの場合には、コミッションの種類に応じてより深く、情報を得ることができます。例えば、バイナリーサイクルというのは、チームボーナスになります。また、マッチングボーナスなど種類に応じてそれぞれ情報を得ることができます。
All right. So that's that. And then up here, of course, you see all the commission values that you've earned. And remember, due to our new commission distribution logic, you will receive your commissions put together or split up into the BUSD parts, GYMNET available balance, and then you also receive a part of your commissions that goes into the utility balance. そして上の方には皆さんが受け取るコミッション料を確認することができますが、ここでは新しい配分ロジックが適用されているため、皆さんが受け取るコミッションが BUSD、GYMNET、そしてユーティリティ部分に細分化されて確認することができます。All right, let's move on. So remember, was it yesterday or the day before, we shared this post here in our Telegram groups to inform you about the times and what's going to happen next. Now, today it's the 14th of September, and we're currently in this phase where it's about, we're shortly just before reactivating the purchases and also the 24-hour rule, which I will talk about in more detail here, the next slide. 今現在、昨日か一昨日に、投稿した情報ですが、こちらの通り、今現在の時間、そして次のステップについて投稿しました。今現在9月14日の段階では、一時的に購入機能が無効になっていますが、もう一度、これから購入が可能になるように、有効になり、24時間ルールが、再度復活します。こちらについてこれからもう一度説明いたします。So I believe currently we're still in this phase right here, which is meant for you to be able to check your commissions, and that's why purchases are disabled, so it doesn't, interfere with what's already there in the system to make it easier for you to check your binary commissions, whether everything is done correctly. 今現在こちらのレビューフェーズに入っていて、ホールディング短期期間中のコミッション計算が正しく行われたのか、皆さんが個人個人確認することができる時間になっています。All right, guys. And then also what you may want to have a look at is when you come here to the, wait a second. Sometimes my mouse pointer disappears. When you come to your partner area, you will want to check your career status, whether you have been applied the correct rank according to your previous team turnover that you've been generating so far. Also considering any super bundles that you may have purchased to get some extra career volume. では次にパートナーエリアから皆さんのキャリアステータスが累積売上また、皆さんが購入されたスーパーセットの得点によりそれに応じた正しいランクに移行されているのか確認することができます。Right, so just as a reminder, remember during the holding tank phase, everyone had the chance to increase their career volume that served as based on your career volume, you were inserted into the new binary ranks, and you could increase the career volume by buying super bundles. So if you had, for example, generated $100,000 in team revenue, but you also purchased the R10 super bundle during the promotion period, we would take your 100,000 and add 50%, so it would count as 150,000. And if this would cause you to be placed in a better rank, you were able to thus, increase your chances of starting from a higher rank in the new binary plan. 皆さんまだ覚えているかと思いますが、ホールディング短期間中にスーパーセットを購入することで、累積売上を追加することができました。例えば皆さんが10万ドルの売上を持っている際に、プロモーション期間中に R10 のスーパーセットを購入することで 50% 追加することができ、15万の累積売上になることができました。そうすることで、新しいバイナリーコミッションに移行された後により高いランクを獲得することができました。And then of course we had these three special bundles right here
for example, if you purchase the basic bundle, you would at least be inserted to the silver rank. The R6 bundle got you at least the gold rank, R10 at least platinum. And then, whichever option was better for you or got you the higher rank, that rank would be applied to you. さらに3つの特別なスーパーセットが用意されていて、例えば基本セットを購入することで少なくともシルバーのランクを獲得することができました。同様に R6 のスーパーセットを購入すると、ゴールドのランク以上に、R10 ではプラチナのランク以上になることになっていました。So for example, if we look at my account right here, we can see that I have not generated any turnover whatsoever. I do not even have a team structure, but I still have the silver rank. This is because with this account, I had purchased the basic super bundle during the promotion period and got applied with the silver rank for the binary plan. このように、例えば私のアカウントでは売り上げもないし、チームも存在しないですが、しませんが、プロモーション期間中に基本セットを購入したため、シルバーランクを獲得しています。All right. And then, of course, under my team, you can still go ahead and check, your binary tree, how it's looking. Now, this looks as if I had a team structure, but that's not the case. I'm only here in the binary tree under, someone else. And all these people that I see here are not my team members. They're simply in the same lag that I'm also in, right? さらに、マイチームからバイナリーツリーを確認することができます。私のアカウントではこのようになっていますが、まるでチームがあるかのように見えますが、そうではありません。私の場合はチームがないのですが、同じ足に配属された方を確認することができる、それだけになっています。So I'm just saying this so that you do not get confused. So in this example, even if you have 0 team partners, everyone is still, part of the binary tree. And therefore, it's being shown like this. この情報を皆さんに提供しているのは、皆さんに混同していただきたくないからです。もしもチームを持っていない方でも、すべての方がバイナリーツリーの一部になっています。All right, now let's move on right here. And remember, we talked about, now I will go back here, that the 24-hour rule will be reinstalled. So what do we mean by that? That's going to happen later today. では次に進みます。このように24時間ルールの復活とありますが、こちらについて説明いたします。ちょうど24時間ルールが、本日、これから開始されます。So everyone who got transferred with an active status, which you got if you purchased products during the transfer phase, you could activate your binary position. And everyone who got transferred as an active member by default got all the benefits from our fast start bonus, as you can see here. So the first 30 days, affiliate subscription free. You can receive 10% extra direct sales commission if you exceed $5,000 in team turnover now during the next 30 days. And you will also get the highest amount, which is 10% team bonus during your first 30 days, even if your rank is not at 10%. ここで移行期間中に製品を購入することでアクティブステータスのまま移行した方、すべてのそのような方がファストスタートボーナスに参加することができました。ファストスタートボーナスでは、今表示していた通りのボーナスが3つ、提供されます。Right, so that's that. So everyone who got transferred as an active member, I just showed you here in this example, that's also the case. Therefore, if I come back here to career status, you can see that, for example, for 30 days, you receive, 10% binary commission instead of 9%. That's exactly that. アクティブメンバーとして移行されたすべての方が、例えばキャリアステータスの中では、バイナリーコミッションが 9% のところ 10% を受け取ることができたりします。Now, everyone else
those who did not activate their binary spots during the transfer phase, they will still get the chance to also take advantage of these benefits if they still want to do so by making a purchase within the first 24 hours when we activate this option later today. 今ご説明した通り、ファストスタートボーナスによりアクティブなステータスで移行された方は最初の月の、アフィリエイトサブスクが無料になり、直接販売コミッションが2倍に、これはチーム売上が30日間で$5,000以上の場合ですが、そしてさらにチームボーナスが、例えば私の場合は通常 9% のところが、限定30日間 10% になります。このようなファストスタートボーナスが非アクティブなユーザーは、自動的に参加することができませんが、この新しいバイナリーが移行後の24時間以内に少なくとも$100相当の製品を購入することで、同じようにファストスタートボーナスに参加することができます。All right, so just as a reminder, normally the fast start bonus is a special beneficial option for newly registered members. If they make, their purchase decision within the first 24 hours after they registered, they can get these benefits. However, during this binary launch, we wanted to give that fast start bonus to everyone, also to our existing members. And even those who were transferred with as inactive members also still get the chance to activate, these benefits within 24 hours. 通常ですと、このファストスタートボーナスというのは新規登録者向けの特別なプログラムになっていますが、今現在は既存のメンバーにも適用させていただいています。さらに、非アクティブアカウントの方でも24時間以内に$100以上の製品を購入することで、ファストスタートボーナスに参加できるようになりました。All right, moving forward, binary plan review. Actually, this is now irrelevant. We have already looked at it. So in your case, when you look at your binary commissions, it may look something like this, that there are actually some numbers. This is a screenshot from the preview from our development office that I got before the dashboard went live, right? And down here, you can see, for example, that you can view all your transactions that led to you receiving commissions. こちらバイナリーコミッションですが、こちらのページは私が開発チームから受け取ったプレビューとなっていますが、皆さんの場合はこちらに、皆さんのコミッションにつながるような取引がすべて表示されていると思います。So here is an important side note that I want to add. That is, the commissions that you see here right now only cover those the turnover that you've been generating since we launched the holding tank phase on the 8th of August. さらに今現在皆さんが確認することができるコミッションというのは8月8日に開始されたホールディングタンク期間中、そしてそれ以後の売上になります。Any previously earned commissions up to that date are going to be re-added at a later point. This is so that right now we wanted to separate, the commissions that are relevant to generate those binary cycles, so that we can deliberately check those for now to see if that's all correct. And after that, we're going to re-add your previously earned commissions again as well. そして8月8日のホールディングタンク期間が始まった、それ以前の、コミッションというのは、今現在バイナリーサイクルと無関係なため計算されていませんが、これ以降に再度計算し、配分することになります。Okay, and just as a reminder, when you want to go ahead and check, your team bonus, remember the team bonus is earned based on closing a binary cycle. You have those two legs, a left leg, a right leg. The weaker leg is always that side that has less turnover than the other one. And when you close a binary cycle, it generates commission volume points that we in short, CV points.
もう一度確認ですが、バイナリサイクルの仕組みとして、バイナリサイクルを閉じるたびに、弱い方の足、これは売上の低い方の足の、コミッションを受け取ることができます。ここで、コミッションボリューム、CB というものが発生します。And these CV points are always the basis for your team bonus, right? So you generate turnover for every $100 in actual turnover that's being generated. You get 70 CV points, so 70%. This is the basis for your team bonus. So if, for example, you generated $10,000 in week leg turnover, that would lead to you getting 7,000 CV points. And based on that, if you are sitting at 10% binary bonus, which equals team bonus, that means you earn $700 team bonus based on those CV points coming from that team turnover. この CB ポイントというのが皆さんのコミッションの計算の元となっています。例えばコミッションが$100発生した際には、そこから 70CB ポイント発生します。例えば$1万、弱い方の足の、売上が$1万という場合には 7000CB ポイント発生し、それから例えばチームボーナスが 10% の場合には、10% が計算され$700獲得することができます。And then next reminder, the $700 that you earned in team bonus, right? Or binary commission, two terms that mean the same thing. The $700 that you earned here in commissions, all commissions are now distributed following this logic. So you get 70% into your BUSD available balance, and the remaining 30%, again, they get split up such that 10% are credited in GYMNET to your available balance, and the remaining 20% are credited to your utility balance. ここで皆さんが受け取るチームボーナス$700ですが、バイナリーコミッションと同義語になります。$700のうちの 70% が BUSD として利用可能となります。残りの 30% は GYMNET。その 30% のうちの 10% が GYMNET として即時利用の額。そして残りの 20% がユーティリティバランスとして受け取ることができます。Okay, and now let's jump back here to the browser one more time. That's exactly what you see up here, right? So that's the BUSD part, the available GYMNET part, and the utility GYMNET part. こちら、ブラウザに戻ってもう一度お見せします。BUSD の部分、GYMNET の部分、ユーティリティの部分がそれぞれ表示されています。And you can also filter your transactions by the BUSD part that you earned, the GYMNET part, and the utility part. And every single transaction, you should also be able to expand the view, and it will show you exactly how it got split up and how your commissions are being distributed. さらにフィルターをかけて、BUSD、GYMNET、ユーティリティ、それぞれ、より詳しく情報を表示することができます。All right, so just as a reminder, when you are going ahead to check your commissions, to bear these in mind, which is now the current logic. ということで、この新しいロジックについて皆さんが、ウェブから、ブラウザを確認する際に、もう一度思い出して考えていただきたいと思いました。And finally, you may see this upon your next login in the following days, that you will be required to select your role, whether you want to be simply want to be a customer or an affiliate. And you will have to then check that you accept the terms and conditions to select your role as an affiliate. そして最後に、これから皆さんがログインする際には、皆さんの役割を確認する必要があります。ここで、利用規約を確認しました、読みましたというボックスをチェックしていただき、シンプルにカスタマーまたはアフィリエイトとして参加するか、もう一度選択することができます。So those of you who are not interested in building a team and earning commissions, you would select the role as a customer, which also means, of course, that you cannot earn commissions. In order to be able to earn commissions, you need to select your role as an affiliate, check that you have read the terms and conditions, and select the affiliate role.
この中で、ここにいる中で、チームを作ってコミッションを受け取ることに興味がないという方は、カスタマーを選んでいただきます。カスタマーを選んだ方は、もちろんコミッションを受け取ることはできません。アフィリエイトとしてこれから、コミッションを受け取っていきたいと考えている方は、アフィリエイトを選択し、ご利用規約を読みましたというボックスをチェックしていただきます。And if you are now asking yourself, why are they, requiring me to select my role? This is due to legal reasons. So we're already planning ahead and we're already being advised, legally, so that long term, GymStreet is set up to be able to comply with laws in any country, so that we can eventually even enter the US market at some point. But in order to be able to do so, these kinds of things need to be taken care of as well. So just for your understanding why we're asking that kind of information. 今更どうしてこのような選択が加えられたのかと、お聞きになるかもしれませんが、これは先を見越して今のうちに、どの国でも、私たちが参加できるように、法的な理由になります。例えば、アメリカにこれから先参加することがあるかもしれませんので、そのために法的なアドバイスを受け、このような選択をすることを加えました。And yeah, from this concrete example right here, again, just to remind you of the fact that really we are not only, wanting to build a virtual world, we actually do have a long-term vision to build an awesome company with you together. And we're planning way ahead, not only the next month, the next year, decades ahead. And these kinds of things, so while at the front, it may look as if all we're doing is, updating the affiliate plan, many more things are already happening parallel behind the scenes, just so you know, to reassure you that you're part of an awesome project with a long-term vision. このようなことからももう一度皆さんにご説明したいのですが、私たちはバーチャル世界を作るというだけではなく、将来のことを見据え、次の1年間ではなく何十年先ものことを考え、プランを立てています。今現在皆さんにお話していたのはアフィリエイトプランについての更新情報でしたが、もちろん裏ではこのように長期的なビジョンを持って同時進行しています。Of course, besides all the long-term planning, we also want to know what's going to happen next. So the next things for you to expect right here, for example, that we are going to change the login logic again. We will disable all external wallets and everyone will be transferred to a regular username and password login. And every user is also going to be assigned an internal wallet. ということで、ここにいる皆さんは、長期的なビジョンを持った素晴らしいプロジェクトに参加していることを、どうぞ忘れないでください。次にまた近況に戻りますが、ログインロジックが少しアップデートされ、ウォレット登録をしていた以前のユーザーは、これから先 Web2 ログイン、ユーザー名とパスワードに切り替わります。So yeah, these points, that's actually only relevant for those of you who have already joined GymStreet at the very beginning when you were still required, to register and log in using your MetaMask wallet, for example. So everyone is going to be transferred into the regular username and password login, which is referred to as Web2, and you will all get your internal wallet, which makes your own external wallet obsolete at that point, at least regarding GymStreet. というのは、私たちジムストリートのプロジェクトに最初から参加してくださっていた方、メタマスクウォレットなどを使って参加していた方向けとなりますが、ウォレット登録をしていた以前のユーザーはこのように Web2 ログインという簡単な通常のユーザー名とパスワードに切り替わります。And what's also already being worked on in the background is that the utility points are soon going to be activated. In fact, you can already see it up here. さらに裏ではユーティリティポイントのアクティブ化が進められています。実際このように確認することができます。So here in the system, they're referred to as product auto ship points. Remember,
you receive those like 1 point for every dollar spent on your product authorship, which actually equals the affiliate subscription fee. Could you explain that part again, sorry? Yeah, right here, when I hover over it, they're called POP. So that's product authorship points. And the product authorship equals the affiliate fee. Remember, we have like a monthly, we call it a monthly membership fee in the beginning, but that's also due to legal reasons. It had to be renamed to a authorship product. So it's not a membership fee, but an authorship, meaning that through this, people automatically receive these points right here, and that's also soon going to be activated. このようにシステム上では法的な理由によりサブスクという名前から製品自動発送ポイントシステムというものに名前が切り替わりました。従来のサブスクと同じものになります。PAP と表示されています。Okay, so product authorship, again, when you come here to NFTs and products, you can scroll down, you find that here. It's now called authorship. So this is for the active affiliates among you. So this product authorship enables you, or is one of the qualification requirements to cover this every month for you to be able to earn commissions as an affiliate. このように NFT のページから製品へ飛び、Product Authorship、自動発送システムに、確認することができます。こちらはアクティブアフィリエイトの方向けの情報となりますが、アクティブアフィリエイト獲得の、条件の一つとなります。これを達成することが、コミッション獲得の条件の一つとなります。And remember, every time you purchase your next month authorship, you're going to receive the equivalent amount in PAP points that you can then again use in exchange for virtual land. さらに次の月の、このような自動発送ポイント、発送システムを購入することで、それと同額の PAP ポイントを獲得することができ、それを土地の購入などに充てることができます。All right, guys. And then final reminder, tomorrow, the time is up regarding the Global Line bonus. So we had already shared this information, reminded you of the fact that $70,000 in Global Line bonus was still sitting there in the system waiting to be claimed. If you still haven't claimed your Global Line bonus, today and tomorrow is the last chance to do so. When tomorrow ends, any unclaimed Global Line bonuses will then be used for marketing activities for Gym Street. そして最後にグローバルラインについてですが、明日中に未獲得のボーナスを獲得する必要があります。何度もご説明しましたが、現在7万ドルの、まだ未獲得のボーナスが存在しますので、これを明日中に獲得する必要があります。未獲得のまま残っている額はマーケティングキャンペーンに使用されます。All right, and final reminder about Cash FT. So a few weeks ago, we also got hit by surprise that the card issuer or the white label solution provider that we worked here together with to be able to provide the Cash FT card, they quit business, they suspended their business. And in that case, you were also asked to contact their support, quit your membership, withdraw any existing funds. If you still haven't done so, please take the time to do these steps. And just for you to be informed, we expect in the next 2 to 3 weeks to be able to reissue Cash FT cards, as we're already in concrete negotiations with the new card provider. 最後にキャッシュ FT についてですが、数週間前に突然私たちのカードプロバイダーであったパートナーが経営破綻してしまいました。このことに関してですが、すでに私たちは新しいカードプロバイダーと交渉していて、もう2、3週間でそちらと、新しいカードが利用可能になります。これによりキャッシュ FT がもう一度使用可能になります。
それまでの間、サポートの助けを借りて次のことを行ってください。1つ目に会費の停止、そして2つ目に既存資金の引き出しをお願いします。All right, everyone, that's it for today. Thank you so much for taking the time to attend our live webinar. I wish you all a great evening and successful week ahead. では本日のウェビナーはここまでとなります。皆さんありがとうございました。